Our king is much, much higher and much, much more powerful than the kings of all the earth. Lalu raja kita di serega lebih-lebih agi berkuasa ari semua raja di dunia tu. And so we need to learn to see who we are in Christ Jesus. Lalu nya alai kita mesti belajar merening diri empu sapa kita itu di dalam Jesus Kristus. Okay? Amen. Amen. Learn to see with the eyes of faith who you are. Lalu belajar merening ngau igi pengarap kita, ngau mata pengarap kita sapa kita itu. Amen. Amen. That is my introduction. Sejak seminak pemuan aja. Okay. Now, yeah, I just want to share something on what has been on my heart for a long, long time. Lalu aku kak berkongsi ke nama utai ke uh, utai kak berkongsi ke aku utai tebak ba hati aku cukup lama udah. And this is something where I'm learning to live in Christ Jesus. Lalu tu mah cara aku belajar mai penghidup tu. Now, for many, many Christians, we want to live in the fullness of God. We want to have the life of God. Lalu mayuh-mayuh Kristian nang nang bakal biasa kita itu dekat ngemai penghidup kita ngau sepenuhnya di dalam Tuhan. Because we want to be used by God. Laban kita itu kak dikena oleh Tuhan. So, because we want to be effective and more productive in our Laban, life. laban kita itu ka ngasuh penghidup kita itu meri pangkak ti besar agi, mai penghidup kita itu efektif agi, berkesan agi. And then a lot of people think that if to have the fullness of God, I must go to Bible school. Lalu mayuh orang nyebut tu, oh, nami ke penghidup aku tu berkesan lagi, aku mesti ngagai Bible school. And I must do whatever Pastor Graham asked me to do. Aku mesti ngerja nama-nama utai ke desa oleh Pastor Graham. And so if I do all these things, then God would bless my life and then I would experience the fullness of the life of God. Lalu nanti aku ngerja semua utai tu, aku bisa penghidup ti penuh dalam Tuhan. Lalu aku diberkat. And this has always been how I think. Lalu tu selalu baka ke pattern atau ke cara runding aku berunding. And this is how I've always strived in my Christian life. Lalu ngau nyak mega aku asai ke berkelikuh dalam penghidup Kristian aku. And so I tried to do many, many things. Lalu aku cuba mangkak ngerja mayuh-mayuh macam utai. I went to Bible school. I, yeah. I trained people like Graham. Aku ngagai Bible school lalu ke ngelatih orang ti pakai Graham. And I thought by doing all those things, I can experience the fullness of the life of God. Lalu aku dalam semua utai tu aku medak pemenuh pemanah Tuhan. But I want us to turn to Ephesians chapter 3. Tang aku dekat ngemai kita muka ngagai Efesus bab ti ketiga. And then we read what the Bible says. Dia aku kita mai kita baca nama utai ke disebut oleh Bible tu. Now, Ephesians chapter 3, verse 14 to 21. Baris ke-14 ngagai ke-21. It says, "For this reason I bow my knees before the Father, from whom every family in heaven and on earth derives its name, that he would grant you, according to the riches of his glory, to be strengthened with power through his Spirit in the inner man, so that Christ may dwell in your heart through faith, and that you, being rooted and grounded in love, may be able to comprehend with all the saints what is the breadth and the length and the height and the depth, and to know the love of Christ, which surpasses knowledge, that you may be filled up the fullness of God." Up to verse 19. Ketegal tu aku bersugang di mua apai ti meri nama ti benal ari semua kaban ti di surga ngau di dunia tu. Aku minta Allah Ta'ala nunda ke pengeraja mulia ya mereka kita kuasa oleh Roh Kudus ya awak ke ati kita kering ngambil ke Kristus ngagak palan ya diau dalam hati kita oleh pengarap. Aku bersampi ngambil ke kita tahu bisi urat ngau pemuan dalam pengerino awak ke kita sama ngau anemia Allah Ta'ala ti bukai tahu bisi kuasa kena merti gaya pemesai, pemanjai, peninggi, enggau penalam pengerindu Kristus. Awakka kita tau nemu sereta ngasaika pengerindu Iya, taja iya enda ulih tentu temu enggau silik awakka kita dipenuh ulih semua utai ti endang enggi Allah Taala. Okay, here the, the Apostle Paul um, um, told the Ephesian church. Lalu ditu Rasul Paul madah ngagai gereja Epesus. And he's talking about if you desire to be full of the fullness of God. Lalu enti kitai bisi pengingin dipenuhka enggau pemenuh pengidup dalam Tuhan. And it says to be filled with the fullness of God. Iya madah ngasuh kitai tu dipenuhka enggau kuasa hadir Tuhan. Read very very clearly what it says. Bacha enggau chukup jelas nama utai ke disebut iya. Paul says, I pray that you may know the height, the depth, the width of the love of God. Lalu Paul nyebut, Aku besampi awakka nuan nemu pembesai, peninggi, pemanjai, penalam pengerindu Allah Taala. That love that that surpasses all understanding. Lalu pengerindu nya ti ngelui ari semua utai. That love that surpasses all understanding that you may be filled with the fullness of God. Lalu awakka pengerindu nya ti ngalah ngelempas semua utai, kitai tu dipenuhka enggau pengerindu Allah Taala. So the apostle Paul is saying, if I know the love of God. Lalu rasul Paul nyebut utai bansa tu, enti aku nemu pengerindu Allah Taala. If I know how much God loves me. Enti aku nemu berapa dalam Tuhan nya rindu ke aku. I will be filled with the fullness of God. Aku tu udah dipenuhka enggau pemenuh pengidup Tuhan. And so we must learn to know how much God loves us. Lalu kitai mesti belajar berapa dalam Tuhan nya rindu ke kitai. And in Jesus prayed in in John chapter 17. Lalu Jesus besampi ba John 17. And then if you read verse 20, 23. Lalu uh, kitai ulih macha uh, John 17 ayat ke 23. And Jesus eh, prayed there and said that you that uh, they may know that uh, you love me and that you you have also loved them as you have loved me. Lalu Tuhan Jesus uh, madah ngagai sida iya awakka sida iya saum nyadi siku iya uh, baka baka uh, iya ti ngasaika pengerindu ti begulai enggau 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 Tuhan. So Jesus was praying, Father, that they may know that as you have loved me, so you have loved them. Sampi beketu, Apai, awakka sida nya nemu pengerindu iya baka nuan ti rindu udah rindu ke aku. Because why did Jesus pray that? Nama kebuah Jesus besampi sampi nya? Jesus, the, the very heart of Jesus is he wants you and me to know that the Father loves us so much. The ati Tuhan Jesus iya deka ke kitai nemu Tuhan nya Apai kitai nya rindu ke kitai balat amat. Do you see that? Kati kitai tepeda ke utai tu? If I know that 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 my father that father God loves me so much. Enti aku nemu Apai ti di serega nya, Allah Taala kitai nya, rindu ke aku enggau balat amat. Would you think that father would make me sick? Ada ke dalam runding kita Apai ngasuh aku sakit? If I know that my father loves me so much. Enti aku nemu apai nya rindu ke aku balat amat. Would you be I would I be able to believe that God would allow me to go through evil? Ulih kita nyebut ti tu Tuhan nya uh, ngelak ke aku ngereja pengawa ti uh, enda manah? If I know that father loves me so much. Enti aku nemu apai nya rindu ke aku enggau balat amat. Would you think that God would allow my children to end up bad? Kati kita ngasuh okey Tuhan yang ngasuh anak kita itu lalu penghujung ya ngerjau te nak badas. And that is why it's very important for us to know how much God loves us. Lalu nyak kebuah cukup balat berguna amat kita nemu te tu Tuhan nyak balat rindu ke kita.